Lis contis des mans verdis. Idee e tescj di Roberta Masetti. Dilunc de gnot dai muarts, in Friûl, i cimitieris a jerin ducj plens di lusôrs e, invezit dai lumins di cumò, si usave jemplâ di vueli piçulis cocis opûr lis scussis vueidis dai cais. Tes cjasis si spietavin i muarts che a tornavin a cjase lôr propit chê gnot. Cussì, su la taule, si lassave un lum o une cjandele piade e ancje il fûc al restave piât, o almancul si lassavin lis boris, parcè che lis animis a podessin scjaldâsi. Nol mancjave mai un cjaldîr di aghe cuntun cop e un pôc di pan, par gjavâ la sêt e la fam ai puars muarts, che, in pont di miezegnot, a tornavin tes lôr vecjis cjasis par sparî dopo cul cjant dal gjal. Chê dì, tes glesis, si faseve ancje la caritât pai puars, soredut cun pan. Intant in paîs dal Friûl si faseve il pan dai muarts, fat di farine di flôr e di farine di polente. E ancjemò, cumò, si puedin cjatâ i dolçs clamâts favetis dai muarts, une tradizion che e ven dai antîcs romans, che a regalavin lis fasis tai lôr funerâi, parcè che si crodeve che a vessin il podê di clamâ lis animis dai muarts. Vedere i cimiteri illuminati, quanti mesti e dolci ricordi del padre mio. Valentino Ostermann, La vita in Friuli. Mandi!